Tripura hastewa gobang kukno bialni faising nungjakmani tui lama tei chungpherang rok tabubo jaga thayo soguyako Tiprasa ADC kami amjai rogo obo hai keno mangpili kasajak Tiprasa kami amjai rogo tabo 41 MP constituency bai khopjak Jambuk BC Batapara Amsaising para tui duo tui ni bagui belai keno bial nglaijak Ramsaising para o oro khursatai kalayu thangna ADC election no koplai ongoi ADC hapango Tripura mota sarkar phai bai mani yagulo Tiprasa ni kami o eba ADC area rogo tabuk jora nungjaknai tui kaham malai yakho hinai tui do amchai ni lukurok kha dulaija obo haikeno koktuma kasajak tui do amchai ni tui ni bial rokno tui bolong bising ni tui khoguise nungna kalayu tabuk Tiprasa kami amchai lukurok Boot koplai klai ADC hapango government tubui phaimani yagulo phanuse ADC area rogo kahapkhe naikol jakma kurui kho ADC hapani government ro obo haikeno 41 MP constituency bai khopjak o mangpili kasajak tabuk jotoni mokolo tong kosong tongnai rokno tatal sawi boot mana bagui thokai jakmase kalai siwo tong kosong tongnai luku rokno ADC hapangni government o tongnai sak no neta kotor hini gosi nairok tabuk khai obo hai thai rogo keboni mokolo kalai liade busuksi thungjaknai tongko o Tripura hastini Tiprasa tong kosong rok wa phekogui holong beseni tui no naisingisi gola supungnani belai kheno khairokma singsa tui ni bagui asuk pialo klaija tui tuku thaibo arono tui khogui nung thaibo aronino gola thaisa tui supungnani se kutukma naisingma tongo bolong bisini thangpu yongkharok warjagui naising tui khogna klayo 41 MP constituency bai khopjak Jambuk BC Batapara eba Ramsaising para tui duni o mangpili due report hasteni khora hacho de kati boke hano Hago chui chole na ai se manu ya sen tao chu ne ku ya bo sa no te ku thai phok kroi tu kai phok kroi boro se te phok ku phini boro se te phok khau phini te khau tong kha ba te ba ma ku ya na le ma ku cha na ya ma ro se te ma ha ro ko wa bo te ne ji tu cha yan paran se tuna re se paran mung le para kamole para buwa bara ni mu baran sa sin na chung ba ayo ko ko ne ko ga chung hero ko akhe dro para wa khe tui ni ba ekdom kostongu negadi tui ku thai pokre tui khau ma tui khau tong ke tre bro le tui ma ku ya hi re se line ba chaye kho nai bet tha ke kostong ha katila ma hak cha ma pho bo tha thai su hala su se ka tila ma pho bo mane hosaye hi cha pule alo ya den khino ma sun ha ke bo mane tui po cha hoye ka sa pule le na la na chung ba wai ni wai tham ba thau ma tong na te po chak tong phu lo le u ke se ma tu ka su ma ya wai ha wai ni bai ling ma la nai ne le thai phok re ho ba sa mo le ro chung ya chung le Rang. Aduh gila.